Clipper, burnun iç kısmına takılır ve burun kanatlarını dışa doğru açarak daha rahat nefes almanızı sağlar. Burun kanatlarını dışa doğru iterek burun hava kanatlarını genişletir, daha fazla hava akışı ve daha rahat nefes almanıza ve rahat bir uyku uyumanıza yardımcı olur. Horlamayı önlemek ve rahat nefes almak için yatmadan 10-15 dakika önce buruna takılır ve uyku süresince burunda takılı kalır. Taktıktan kısa bir süre sonra burnunuza uyum sağlar ve rahat nefes almanıza yardımcı olur. Etkili sonuç almak için her gece kullanılmalıdır. Artık yolculuklarda tedirgin olmanıza gerek yok. Clipper ile daha rahat bir uyku çekebilirsiniz. Ayrıca spor yaparken ya da burnunuzdan rahat nefes alma zorluğu yaşadığınız her an ve her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Clipper'in kullanımı kolaydır, göze çarpmaz. Her pakette small, medium, large olmak üzere 3 ayrı boyutta Clipper mevcuttur. Ekonomiktir, benzerleriyle kıyaslanabilir kalite farkıyla gerçek İsviçre malıdır. Clipper sayesinde daha rahat nefes alırsınız. Horlama rahatsızlığınız eğer burun içi yumuşak dokunun esnemesinden dolayı ise horlamanızı önler veya azaltır. Vücut kan basıncınızı dengeler, kalp atışlarınızı düzenler, kalbiniz üzerindeki baskıyı azaltır. Vücuda oksijen girişinin artması sayesinde vücuttaki yağların yanmasını kolaylaştırır. Daha fazla hava, daha fazla oksijen demek ve bu da daha zinde, daha sağlıklı bir yaşam demektir. Clipper'in kullanımı gibi temizlik ve bakımı da çok kolaydır. Her kullanımdan sonra ılık suda sabun ile yıkamanız yeterlidir. Hijyen açısından Clipper'i her 3 ayda bir değiştirmeniz önerilir. Lütfen Clipper'inizi sağlık açısından bir başkası ile paylaşmayınız. Gerektiğinde sıcak suyun yani 60 derece gibi bir sıcaklıktaki suyun içine koyarak burnunuzun formuna uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu arada küçük bir parça olduğundan çocuklardan ve evinizdeki küçük dostlarından uzak tutmaya da özen göstermenize dikkat etmenizi rica ederiz. Sevdiklerinizi rahat ettirdiğiniz sağlıklı uykular için Clipper'i deneyin.